Bilersiniz, nedän büün olacek en gözäl günnerin birisi? Çünkü herbir insan açarkan kendi sayfasını kendi yaşamasında, nesoy eniliklär kendisinä açêr. Enilik bekim dä olmayacek şindi bizim programanın sırasında musaafirlän kimi erleri, kimi momentleri, ama enilik olacek o, ani bizä Kongaz küüyündän geler, geldi artık bir bölük uşak, angıları gözäl Paskelya yortularını kutlamakları sizä deyni, bizä deyni, hepsimizä deyni hazırladılar, okuyaceklar hem dä türkülär çalaceklar. Konuşmamız olacek bu bölüün, bu uşakların bölüünnän başınnan Mihail Paçi, gagauz türkücüsü, hem dä bu bölüün götürücüsünnän. Mihail, sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kongaz küüyündän musaafirlerimizä herzaman sevineriz. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş buluştuk. Sizinnän öncä buluştuyduk, Kolada Eni yıl yortularına karşı hazırladıınız uşakları hem dä bu sizin avtorluk işlerinizi uşakların aazlarından işittik. O zaman da adadıydınız, ani Paskelya için dä çalışêrsınız, kimi yaratmalar olaceklar. Aslısı var mı? Var aslısı. Neçinki bän geçti programada uşaklarını hazırladıydım Kolada için türkülär. Şindi büün geldim hazırlık türkülän, angısın verili hazırladık Paskelya yortusuna deyni. Çünkü Paskelya yortuları taa bizdä ilerleerlär. İspasadan var taa biraz vakıt. Büün sade hederley sayın 2-si, ama 25-inä kadar Paskelya yortusu için bu adetlär, sıra adetleri için, hristiannarın en büük yortusu için taa var nicä sölemää, var nicä çalmaa, var nicä çaldırmaa. Dooru. Götürersiniz bölüü kultura evindä Kongaz küüyündä, ölä mi? Dooru mu annadım? Dooru. Bu uşakları neyä üüredersiniz, nesoy uşaklar burayı gezerlär? Bän işleerim Varvara Topalın adına gimnaziyada Kongazda. Bän uşaklarlan hazırlêêrım, bendä var plannar, angısı yazılı, verili, koyulu bütün yıla, üürenmäk yılına. Bendä var hazırlıklar, angısına lääzım kiyadından, siz bilersiniz, ani var kiyadın şennik saadı da, bendä orada hepsi po programaya yazılı, angı yortuya deyni var, angı türkülär hazırlık. Te bu türkü bendä, мероприятие bendä именно по плану. Nesoy türkü için söleeriz? Türkünün adı İisus Hristos. Bu türküyü bän kendim hem muzıkasını yazdım, laflar benim, hem dä var orada yazan Viktoriya Gargalık, o insan işleer uşak başçasında Avdarmada. Biz o insanı bilä barabar yaptık bu teksti. Da bu türkücük oldu bir gözäl bir türkü uşaklara deyni. Dooru mu annêêrım, ani Hristos için gagauz dilindä uşakların sözündä ötecek gözäl türkü? Dooru. Ne o zaman, teklif edelim, sesleyelim, görelim bu, duyalım bu gözäl kutlamakları, nedän konuşmamız ilerleyecek. Sesleyelim. Bizimnän birliktä musaafirlerimiz Kongaz küüyündän küçücüklär, başlankı klaslardan, Varvara Topalın adına gimnaziyasından üürenicilär. Bu vakıt ayırlanmayın bizdän, çünkü meraklı hem dä gözäl olacek. Biz, üürenicilär Kongaz küüyündän, gimnaziyadan Varvara Topalın adına, kutlêêrız Gagauziyanın yaşayannarını hem musaafirlerini bu ayozlu, şafklı hristian yortusunnan, Paskelleylän, Hristozun dirilmesinnän. Biz, uşaklar, çok bekleriz hem sevineriz bu şannı yortuya. Kendi duygularımızı biz isteeriz göstermää şiir aşırı, angılarını kendi kuvedimizlän kurduk. Gözäl yortu, gök maavi, kuşlar çalêr, adım-adım ilkyaz geler. Gözäl yortu yaklaşêr, bütün dünnä seviner. Kliseyä bän gidecäm, Paskayı okudacam. Mamu beni kutladı, Hristos gözäl koksun Paskaya. Kurulmuş ölä bir sürü iş Pashelya aftasının içindä. Kokmasaydı Paskaya, duyulmêêr Pashelya gelmesi. Paskelya. Var bir ayozlu gün dünnedä. Herbiri kısmetli bu gündä. Hristos dirildi, bän sana söledim. Akına dirildi, sän cuvap ettin. Mamaylan gözäl paska pişirdik. Kakaylan türlü renklerdä yımırta boyadık. İnsannar kaçındı, kırnaklık yaptı. Ayozlu Paskelya bizä geldi. Türkü İisus Hristos. İlkyazın hava güzel, şılı güneşik sıcak, süt aaçları eşerer, gözäl renkli tabiat. İisus Hristos dirildi, göklerdän bizä indi, akına O dirildi, sevinmeli getirdi. İisus Hristos dirildi, göklerdän bizä indi, akına O dirildi, sevinmeli getirdi. İnsan orucun tutêr, dua eder Allaha, büük dünnä hazırlanêr Paskelya yortusuna. İisus Hristos dirildi, göklerdän bizä indi, akına O dirildi, sevinmeli getirdi. İisus Hristos dirildi, göklerdän bizä indi, akına O dirildi, sevinmeli getirdi. Pasta fırında pişer bu ayozlu günnerdä, yımırtalar boyanêr, seviner bütün dünnä. İisus Hristos dirildi, göklerdän bizä indi, akına O dirildi, sevinmeli getirdi. İisus Hristos dirildi, göklerdän bizä indi, akına O dirildi, sevinmeli getirdi. Paskelya sofrası. Gözäl sofrada Paska durêr. Boyalı yımırtalar onu dolaylêêr. Mamu klisedän geldi, bizä gözäl haber getirdi. Hristos dirildi! Hristos dirildi! Herbir can seviner, biri-birini yortuylan kutlêêr. Bän dä sizi bu gözäl yortuylan kutlêêrım. Saalık, kısmet, annaşmak dileerim. Paskelya hepsi dooru, saltanatlı hristiannarın aydın yortusu. Paskelya gecesi o kadar usul hem gamsız, benzämeer bütün yılın başka gecelerinä. İi seslenmiş ateş getirilmiş İerusalimdän. O yısıdêr insanın canını. Şiirleri sesledik, türkü dä sesledik. Mihail, uşakların giyimneri dä Paskelya yortusuna görä, görä ani hazırlanmışsınız. Uşaklar o kadar duygulu şiirleri annattılar. Bu atmosfera, makar ki Paskelya birazcık geridä kaldı, ama taa bir sıra verdiniz kolaylıı daalmaa bu yortuya. Saa olasınız. Saa olun. Bän isteerim sölemää, ani bu hazırlanmayı uşaklarlan diil kendim sade yaptım. Çünkü vardı yardımcı insannar, angısı işleerlär benimnän bilä barabar bu okulda. Var bizdä organizator, angısının adı Çebanova Ekaterina İliçna, o işleer. Biz onun hazırlêêrız uşakları, angısını, no peetleri hem oyunu, var bizä bir dä oyun, şindi annadacam onun için dä. Onu hazırladı bizdä Mariya Stepanovna Arnaut hem Grozdeva Marina Matveevna. O insannar pek, onnarın sıkça herbir gagauz yortusuna onnar hazırlêêrlar. Gimnaziyanın çalışannarı. Gimnaziyanın çalışannarı. Var bizdä taa peetlerdän, pek şıralı peetlär uşaklar annadêrlar. Bilmeerim, bän ölä annêêrım, nicä, ani o peetlär, Mariya Stepanovnanın da var ilişiklii oradan, uşakların da var. Biz bilä onnar bilä düşünüp tä kendileri yaradêrlar bu peetleri. No pek sevinerim, açılêr üreem, ani uşaklar sesleerlär, annêêrlar, giderlär, yapêrlar bu atmosfera, bu yortuyu. A bizdä var taa bir oyun, angısının adı "Afedin". O türküdä çalêr benim kızım Lena. O düşündük ölä, Mariya Stepanovna, Marina Matveevna çaardılar, deerlär, naşey yapalım, hadi gelelim yapmaa bu türkü, pek gözäl melodiçnıy türkü, daha yapalım ondan bir oyun. Da te o именно bu yortu, yani oyuncuzlarlan ölä gözäl uşaklar yapêrlar bu şıralı bu oyunu. Bu oyunu bizim oldu kolayımız siiretmää yortuda, angısı adalı Paskellä yortularına, geçti Komratın kultura evindä. Bän annêêrım, bu programa, angısını şindi söleersiniz, onun yarısını bizdä studiyada gösterdiniz. Dooru. Bütündän programa sţenada gösterilendi. Bän bilerim, ani siz uşakları pek seversiniz. Bu uşacıklar da, ani hazırlı, belli, ani komanda işi orada yapılı. Siz nicä muzıkacı, nicä türkünün lafların avtoru, ama uşaklar nasıl kendilerini tutsunnar, biri-biri ardına sıralıkçasına şiirincä annatsınnar, var çeketmesi, var sonu. Belli, ani burada komandanın içindä çok insan işlemiş. Dooru. Bu insannara da saa olasın söleeriz. Açan uşakların aazından öter bu takım gözäl laflar hem kutlamaklar, bu alem te bu yortuların halizdän dä duymasını biz, büüklär, içimizdän geçireriz. Mihail, sölärkän yaradıcılıınız için sölediniz, ani var plannarınız, herzaman hazırlêêrsınız, nasıl bu işleri götüreceniz, nasıl götürersiniz onu. İlerdä ne işlär hazırlanêr, ne bekleer sizi, ne bekleer uşakları? Dooru söleersiniz, Svetlana, neçin ki bizi bilersiniz, hep, biz hepsimiz bileriz, ani Gagauziyada var pek gözäl yortular, çekedärkän, deyni, üüretmäk yılını çekederiz biz güzdän, bizä taman düşer Kasım yortusu pek büük, onu yapêrız. Sora geçeriz uje kış yortularına. Orada açıklêêrız Kolada yortularını, o hep yapêrız bunu. Sora geçeriz uje Paskellä yortusuna, hem bizdä yakında orada olêr Heyderlez yortusu. Te şindi bizdä plannarda, düşüneriz taa geniştän, taa derindän yapmaa bu Heyderlez yortusunu. Nasıl yapacaksınız? Heyderlez yortusunu isteeriz yapmaa okulda orada. Sora açıklamaa kultura evindä. Siz işidersiniz mi, te halizdän dä gagauz yortuları yaşayaceklar diil sade hristian uurunda, ama bizim millet yortularımız da o kadar, ne kadar çalışannar kendileri yaşadaceklar, hem dä ne kadar evlat boyuna, angıları gelerlär ardımızdan, onnara terbiya edeceklär, onnarı da yaşadaceklar, onnarı çekeceklär bu oluşların içinä. O zaman uşaklar halizdän tutaceklar akıllarında, hem dä bileceklär adetlerimizi. Küçüktän uşaa açan bizdän verili dedelerdän bu. Yani var te bu büük yortular, biz tuttuk aklımızda. Biz isteeriz yapmaa, onu açıklamaa taa derindän, da uşaklar kalsın o uje fikirindä, da onnar öteyä dooru versinnär te bu adetleri, götürsünnär, ilerletsinnär ileri bu adetleri. No bän ne kadar oldu işleerim uşaklarlan, hem benim kolegalarım, bitki vakıt pek, pek derindän alêrız, pek severiz, pek bu işlär seviner üreem, ani olêr bunnar birliktä. Uşaklar halizdän dä mi severlär gagauz yortularını? Havezlän mi katılêrlar, osa da sıra geler elceezindän tutmaa da getirmää? Pek, pek havezlän gelerlär, hem dä çok saa olsun analar, bobalar uşaklarına, ani onnar da yardımcı olêrlar. Çünkü isteerlär, ani kendi uşakları da gitsin, açıklasınnar. Uşaa lääzım küçüktän açmaa onu. O beki utanêr, ama bizä lääzım onu doorutmaa, onu dooru yola da o gidecek. Herbir, bän sanêrım, herbir uşakta, herbir insanda var kendi talantı, kendi tvorçestvosu. Onu lääzım açıklamaa, bizim uurumuz ölä yapmaa bu işi. Sanêrım, ani bölä gidärkän biz birliktä açan yapêrız bu işleri, bizim Gagauziyanın adetleri, bizim Gagauziyanın yaşayannarı bütün ürektän açılacek da sevinecek, ani te bizim halk yaşêêr, bizim halkta var te bu gözäl yortular hem adetlär. En büük işi dä bu uurda yapêr hem dä götürer halizdän dä. Dooru. O insannar, angıları severlär kendi halkını, adetlerini, sıralarını, istoriyasını, tradiţiyalarını hem dä onnarı yaşadêrlar. Ama en ilk yaşadılêr uşak başçalarında, üüretmäk kurumnarında, öteyä dooru da şan nasıl olacek, nasıl taa ölä dä tutturacek bu yortuları. Ölä mi? Mihail, gerçektän saa olasınız, ani bu işi yapêrsınız, götürersiniz. Sizin üstünüzdän hepsi kolegalarınıza da saa olasınız söleerim. Bu küçüktän uşaklar, küçük boydan uşaklar bu işi yaparkan, annadarkan, onnarın hep fikirciklerindä kalacek hem dä praktikada da kalacek. Ölä mi? Ayledä dä görärkän bu adetleri, mutlaka onnar da bunu yaşadaceklar. Bän sanêrım, ani onnar bizi açıklayaceklar öteyä dooru. Sanêrım, ani onnar dooru yoldan giderlär hem dä yapaceklar taa islää daje bizdän. Bän umutlanêrım, ani ilerleyeceklär, onnar gidecek ileri. Allah versin. Buna da inanêrız, ani herzaman söleeriz. Uşaklarımız bizdän taa kısmetli olsunnar, taa uurlu olsunnar, taa başarılı olsunnar, taa bilgili. Taa sevgili, bilgili. O zaman biz dä taa da kısmetli olacez. Saa olasınız, Mihail. Saa olun. Hem gözäl havez için programamızda, hem dä havezdän başladınız bizim dä insannara, bizim televizion yayınnarımızdan aşırı. İşiniz için dä kolay gelsin dä ileri dooru bekleriz hepimiz. Saa olun, Svetlana, bän isteerim sizi kutlamaa bu bölä gözäl yortuylan, Paskelä yortusu, çünkü biz inancı insannar, biz severiz, biz yaşêêrız, biz şükür ederiz Allaha, ani bizä verer yaşamak, biz anêêrız Allahı. Da sanêrım, ani bu uurlan biz ilerleyecez, gidecez, da Allah bizä verecek ömür, da biz yaşayacez, da yapacez, ne bizim var fikirimizdä öteyä dooru yapmaa. Saa olun. Sizi dä kutlêêrım da kolay gelsin sizä dä işinizä. Çok saa olun teklif. Buydu Mihail Paçi, gagauz türkücüsü, avtorluk yaratmaların kendisinin Mihailin var. Bunnar sesleriz, nicä muzıka uurunda, nicä türkücülük uurunda, nicä dä göreriz, ani artık uşaklara da çalıştırılêr, hem dä gagauz dilindä türkülär çaldırılêrlar. Bu büük bir zaamet. Musaafirimizi geçärkän herbirinizä deerim, kalın bizimnän, programamız ilerleer. çiçek beyaz, umut verer bizä ilk yaz, umut verer bizä ilk yaz. Bu ay gör ki yaklaştı. O çiçeciklerin benizi, bizim adımların izi, bizim adımların izi, ederlär sarkalan bizi. İlk yaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä, ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım. Açık beyaz çiçeklär dursun, pak ürek insanda olsun, pak ürek insanda olsun. Bu ay gör ki yaklaştı. Gelin, geçin, yolcular, koksun, pak kokuylan cannar dolsun, pak kokuylan cannar dolsun, ederlär faydalı olsun. İlk yaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä, ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım.